Un, dau, tri, pedwar. Dwi'n troi gleiniau'r freichled wrth gyfri bob eiliad ar y llwybr gwahanol. Pump, chwech, saith, wyth, naw, fflachio. Mae rhywbeth mawr yn fflachio ar y llwybr o fy mlaen i. Dwi'n estyn fy mraich yn ôl i afael ynghylch allwedd Rogero. Mae fy nghalon yn curo'n gyflym, gyflym, bron mor gyflym â chyflymder golau. Bydda'n ddewr, Rogero, bydda'n ddewr pan fod yr ofn ar ei waetha. Dyna sy'n creu arwyr go iawn. Bydda'n ddewr fel Tish, achos rwyt ti'n ddewr, Rosie, mi wyt ti. Yn dal i afael yn dynn yn Rogero, dwi'n cymryd camau bach bach at y peth mawr sy'n fflachio. Beth ydi o? Mae'n edrych fel sffêr fetel fawr sydd yn sgleinio, ond mae mwg yn codi o rywle. Mae dau dolc mawr yn, yn ei ochr, a golau glas lliw mellt yn fflachio o dop y sffêr. Dwi erioed 'di gweld unrhyw beth fel hyn o'r blaen, erioed, erioed, erioed. Felly pam, pam ei fod o'n edrych mor gyfarwydd? Achos dwi'n stopio'n stond, yn hollol stond fel y coed o'n nghwmpas i. Llong? Llong ofod? Llong ofod? Dwi ar fin dechrau rhedeg, rhedeg, rhedeg tuag at y llong ofod pan mae rhywbeth, rhywun, yn camu allan. Rhywun sy'n gwisgo siwt ofod. Astronaut. Astronaut go iawn.